memandangkan saya, macam saya sebut tadi lah, saya bukan ahli panel, saya hanya moderator. Jadi saya ingat saya bagi buka ruang untuk soal jawab dengan para panelis kita berkenaan dengan isu ini. Tapi sebelum saya buka soal jawab, izinkan saya bagi sedikit explanation bahawa kebanyakan para masyaikh, terutama kibar ulama di Saudi juga mengeluarkan hukuman fatwa berkenaan dengan salafi jihadis yang kita gambarkan sebagai teroris, sebagai mereka yang tidak mengikuti sunnah dan tidak sealiran dengan mereka. Mereka berlepas diri dengan puak-puak seperti ini. Wallahu a'lam. Soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas segala informasi yang diberikan. Nama saya Afriyadi Sanusi dari Industri Wilayah, PhD student di sana. Mengenai salafi ini, saya rasa kita sangat tidak adil kalau kita mengklaim dan justice, apalagi menghukum tanpa perlu mengadakan satu perbincangan yang khusus di bidang ini dengan menjemput para pakar dan orang-orang yang terlibat di bidang ini. Saya rasa demikian. Yang sebab banyak contoh-contoh yang tidak relevan umpamanya tentang tradisi makanan itu memang menyehatkan. Tapi kalau tradisi mengkeramatkan kuburan Nabi, mengkeramatkan sampai beribadah sampai seperti ini, ada kisah di Indonesia sampai mereka menjadikan tanah kuburan Muslim sebagai adimat, itu sangat tidak sehat dan sangat merusak akidah. Apalagi menganggap batu yang ada di Mekah, Musdalifah segala macam sebagai sesuatu yang jimat yang boleh tahan besi dan segala macam, seolah mentuhankan, dan itu sangat tidak ini. Salafi juga bermacam. Ada orang yang mengatakan Muhammadiyah itu adalah Salafi, tetapi mereka tidak anti demokrasi dan mereka tidak ekstrem. Mereka mendirikan, saya adalah aktivis Muhammadiyah di Malaysia dan di Indonesia. Muhammadiyah memiliki 20.000 lebih institusi pendidikan, 170 lebih IPD, ada hospital, rumah anak yatim, rumah orang miskin dan segala macam. Saya rasa itu tidak adil kalau kita menjustice, apalagi menghukum sesuatu yang tidak relevan. Intinya itu bahwa kita perlu seminar yang khusus untuk membincangkan ini, sehingga tidak ada orang yang mengklaim bahwa ini adalah yang terbenar di bidang ini, dan perlu keseimbangan antara profesor dengan orang-orang yang terlibat di bidang aktivis Wahabi atau salah sekian. Assalamualaikum. Saya nak tanya kepada panelis Dr. Farouk dan Profesor Syafarid. Pertama sekali saya tengok tajuk atau sesi ini adalah berkenaan dengan Salafi threat to demokrasi. Jadi kita patut bincang dalam kerangka yang kekuasaan, because demokrasi is a part of sistem kekuasaan, ya, sistem politik. Bukan, saya rasa kita perlu narrow down dia punya konteks supaya kita boleh dapat dia punya image. Soalan saya, pertama sekali saya lihat soal Salafi ataupun soal Sufi. Pertama sekali saya rasa ancaman yang besar bukan sama ada di Salafi ataupun di Sufi. Ancaman yang besar adalah ekstremisme. It happens. Ekstremisme. Ya, ada juga saya kira Salafis yang progresif, yang moderate, yang percaya kepada sistem demokrasi, orang berterima sistem demokrasi dan adopt within a secular system. Kalau kita lihat sendiri dalam konteks Sufism juga, saya kira ada juga yang progresif. Dan saya ambil contoh berkenaan dengan Mansur Al-Halaj. Dia terlibat dalam proses politik, ya. Dia seorang Sufi dan dia terlibat dalam proses politik dan dia dihukum kerana dikatakan memimpin pemberontakan terhadap sistem khalifah yang zalim. Dan itu juga membuktikan bahawa Sufism, saya betul ya kalau dia kata Sufism tak terlibat dalam politik. Ada ramai ahli-ahli Sufi yang terlibat dalam politik. Misalnya Dr. Burhanuddin Al-Hilmi juga daripada tarikat Naqsyabandi, ya, walaupun dia duduk dalam kaum muda, tapi kerana sikapnya yang moderat, dia boleh terima gerakan Salafiyah. Misalnya kaum muda, dia juga terlibat dalam proses politik. Dan juga kita lihat apa yang berlaku di Indonesia.
perang padri antara golongan agamawan dan golongan adat. Saya rasa itu isu dia berbalik kepada soal Salafi versus Sufism yang dibangkitkan tadi adalah berkenaan dengan saya bukan kira di dalam konstruk demokrasi, tapi itu soal cara hidup, perlawanan kebudayaan against misalnya cultural setting di Nusantara itu kan memang penuh dengan tradisi keramat dengan wali. Itu memang sebahagian daripada tradisi. Malah kalau kita lihat Wali Songo itu juga asimilasikan ya, sebahagian daripada culture. Itu bukan setting daripada agama. Ini argument Salafi, ya benar. Dia juga menyerap melalui agama. Tapi saya rasa pertama sekali untuk memahami dalam konteks demokrasi itu sendiri, konteks kekuasaan itu, sejauh mana kita melihat bahawa adakah sebenarnya Salafi ataupun Sufism ataupun mana-mana kerangka pemikiran dan ideologi, saya rasa yang memberatkan, yang merisaukan adalah golongan-golongan ekstremisme yang akhirnya sifat ekstremisme ataupun sifat kekerasan ataupun rigidity ni yang menyebabkan kemunduran masyarakat. Kalau selagi mana mereka boleh moderat, label Salafi ataupun Sufism, saya kira itu bukan lagi satu masalah. Jadi saya mau penjelasan daripada Dr. Farouk dan Profesor Farid. Pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada yang soal tadi yang aktivis Muhammadiyah, dan saya juga saya dibesarkan dengan membaca banyak buku-buku Muhammadiyah, ya, dia ulama-ulama Muhammadiyah, Profesor Hasbi Siddiqui dan Profesor Hamka dan ramai lagi. Dan seperti mana yang saya katakan tadi, bahawa walaupun Muhammadiyah dikatakan sebagai Salafi, tapi there was a thing that point yang saya cuba berikan tadi, iaitu apa yang dikatakan sebagai Salafiyah yang telah diasaskan oleh Muhammad Abduh dan Rasyidullah itu merupakan Salafiyah yang dibawa yang ke Indonesia oleh Kiai Ahmad Dahlan dan lain-lain, Ahmad Surkati yang mengasas Al-Irsyad dan sebagainya, Hasan Bandung daripada Persatuan Islam Persis dan sebagainya, berlainan daripada apa yang kita katakan Salafi yang ada pada masa ini, ya. So saya harap jelas perkara itu, we are not against apa yang dibawa oleh Muhammadiyah, dibawa oleh Persis ataupun dibawa oleh Al-Irsyad di Indonesia, ataupun apa yang dibawa oleh kaum muda di Malaysia, oleh Dr. Burhanuddin Hilmi, oleh Syekh Al-Hadi, oleh Pahir Jaluddin dan sebagainya, ya. Dan they shouldn't merge between the two, ya. Sekarang ni ramai golongan Salafi ada pada masa ini cuba untuk take the credit of golongan kaum muda yang ada pada masa dulu, semata-mata kerana golongan kaum muda dulu juga dituduh Wahabi. Tapi tuduhan Wahabi itu adalah untuk derogatory, way untuk menjatuhkan maruah mereka dan sebagainya, kan. Jadi kita tak sekarang ni tidak boleh merge between the two, ya, kerana terdapat clear demarcation between apa yang dikatakan oleh Salafi sekarang ini dengan apa yang dibawa oleh golongan yang terdahulu, ya. Dan juga sehinggalah Muhammadiyah yang ada pada ketika ini dan sebagainya. So that's very clear. I hope you're clear about that, tentang dua perkara ini. Dan apa yang persamaan yang ada di antara keduanya adalah dalam asal perbuatan-perbuatan yang berhubung kait dengan akidah dan ibadah, maka mereka mestilah berpegang pada konsep bahawa sesuatu itu asalnya hukumnya haram, melainkan ada nas yang menghalalkannya atau menyuruhnya, iaitu dalam hal-hal urusan ibadah dan akidah. Benda itu semuanya adalah bermula dengan asal hukum yang haram, melainkan ada nas yang mengatakan bahawa kita boleh membuat seperti itu, ya. Itu asasnya. Dan apapun dalam urusan muamalah, maka asalnya hukum yang halal,
melainkan ada nas yang mengharamkan perkara itu. That's the golden rule, ya, dikatakan oleh Profesor Hasbi Ashiriki. Ini adalah golden rule oleh Muhammad Rashid Ridha. Ya, ini adalah golongan Salafiyah yang diasaskan oleh Muhammad Rashid Ridha, berpegang pada prinsip ini. Kerana itu kita tidak boleh mengatakan bagi mereka berpegang pada prinsip golden rule yang diasaskan oleh Muhammad Abdul Rashid Ridha ni, tidak akan mengatakan bahawa kita boleh membuat satu upacara, contohnya sembahyang beberapa rakaat nisfu Syakban dan sebagainya, melainkan ada nas yang jelas yang mengatakan bahawa perbuatan itu disunnahkan. Ya, that's the perbezaan yang mesti kita fahami betul-betul. Ya, sama adakah ianya satu tradisi yang seperti mana Prof Said kata tadi, yang tradisi yang harus kita turuti ataupun tidak, ya, itu adalah perkara yang menjadi perdebatan. Kerana itu adalah ada perdebatan antara kaum muda dan kaum tua dan sebagainya, ya, yang berlangsung sehingga ke hari ini, ya. And that we must be very clear about that. Dan saya rasa sebelum saya jawab soalan Saudara Nazrin, saya serahkan pada Prof kalau ada apa-apa tu. Ya, saya nak tambah sedikit saja. Memang saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Dr. Ahmad tadi, bahawa kritikan kita terhadap Salafiyah merujuk kepada Salafiyah yang ada pada zaman sekarang ini, yang memain peranan yang menonjol di pentas dunia. Salafiyah di Timur Tengah dan pengikut mereka di sini, dan tidak termasuk Muhammadiyah. Ya, kalau Muhammadiyah dianggap sebagai Salafiyah, mereka memang mengikut merupakan Salafiyah yang agak moderate, yang mengambil secara langsung daripada Rashid Ridha, daripada Ahmad Dahlan dan sebagainya. Ya, dan walaupun kita tidak setuju dengan beberapa perkara dalam pemikiran mereka, tapi ada juga banyak yang kita terima, ya. Contohnya Al-Irsyad yang menentang Alawiyyin di Indonesia, ya. Walaupun kita tidak setuju dengan sikap mereka terhadap tasawuf, tapi ada banyak yang mereka mengatakan yang kita terima terhadap masalah pendidikan yang tradisional dan sebagainya. Yang kita mengkritik di sini bukan perkara seperti itu, bukan debate yang lama itu. Kita mengkritik perkara seperti soal jihad, soal takfir, ya, Salafi seperti Bin Baz, seperti Mus'ab Zarqawi, seperti Bin Laden, seperti Albani dan sebagainya. Ini merupakan gagasan-gagasan yang sangat bahaya untuk masyarakat kita. Bahaya untuk kehidupan keagamaan kita dan kehidupan sosial, kehidupan ekonomi, kehidupan politik kita. Dan saya tidak faham bagaimana gagasan-gagasan seperti ini dapat dibelah. Itu saya tidak faham. Kalau yang mengatakan bahawa mereka adalah Salafi, dalam arti apa? Dalam arti Salafi takfiri? Dalam arti Salafi jihadi? Atau dalam arti apa? Kalau yang dimaksudkan dengan Salafi memurnikan agama kita, kita semua setuju, kan? So, mungkin kita yang harus tanya, apakah yang dimaksudkan dengan Salafi oleh orang yang menganuti Salafiyah? Mungkin ada satu tambahan saya kepada apa yang Prof katakan tadi, satu soalan tambahan dan juga tambahan kepada soalan Nazrin. Jadi boleh tak kalau kita katakan bahawa budaya ghulu ataupun ekstrim ini bukan sahaja ada di dalam kelompok Salafi, tapi dia juga ada di dalam kelompok-kelompok lain seperti Sufiyah dan juga
para tradisionalis. Kerana kita lihat Hamka juga pernah dikritik dan dikafirkan oleh Mufti Johor pada waktu itu, sehingga dia menulis satu surat, satu buku khas untuk menyanggah tumahan yang dilontarkan kepada Hamka. Maksudnya benda ini bukan saja dalam Salafi, masalah ini adalah masalah global, bukan saja dalam orang Islam, orang lain daripada kita pun ada. Ya, memang saya setuju. Orang Sufi sendiri mengakui itu, bahawa ekstremisme itu ada di kalangan segala atau semua orientasi, semua maktab, semua mazhab dan sebagainya. Sebenarnya dalam Islam ada dua erti ekstremisme. Ada ghulu, ya, berarti terlalu keras, terlalu strict, ya. Pada pihak lain ada ekstremisme di pihak lain bermakna nakis. Apa itu nakis? Kekurangan. Itu kebalikan daripada keras. I don't know what that's right. Apa ni, laxity dalam bahasa Inggeris, kan? Nakis. Dan kedua jenis ekstremisme ini apa namanya, boleh didapati di kalangan Salafi, bukan Salafi, Sufi dan mana-mana golongan atau orientasi. Itu tidak dipertikaikan. Tetapi dalam dunia ini, hari ini, pada zaman sekarang ini, kita dapati bahawa golongan ekstremisme yang bahaya sangat dari segi kehidupan kita, ya, saya rasa, ya, mungkin itu kita boleh debate, ya. Kebanyakan mereka berasal daripada Salafiyah, dan kalau seorang Islam akan menjadi ekstremisme, biasanya dia berasal daripada golongan itu. Jadi golongan itu lebih condong, lebih kecenderungan ke ekstremisme dibandingkan dengan orientasi atau golongan yang lain. Itu saya rasa. Saya sebenarnya sejuk sikit hati dengar Prof cakap ekstrim ni ada dalam semua benda. Saya ingat ada soalan lain lagi kah? Kalau ada soalan, silakan.